Hindi ka rin rogyan kat nga, masapa kami nga agrarubwat nga mapan ijay nat babakara. Tapno numal pasen. Kaya't agur uray ni sender ni Jestoni iti Baguio City. Iti surat na nga napauluan, Troublemaker. Sagudayan nga rin ti surat ni Pagayam a Jestoni. Dear Cousin. Sagbay man ti amin kasin yung kablawang kay man iti naragsak nga aldaw yo di tanemar si studio. Kastama tayo nakablawag digiti padak nga dumdumngeg iti deto nga programam nang runa digiti anayat nga sponsors yo. Iti laeng kalabes nga nakastrekak iti permanente nga trabaho. Takalpasan nga nagturpusak iti kolehyo nga imabutag iti 8 atawen. Gaputa saan ko unay idi nga naipasnek ti panagbasak gaputa na barkadak idi. Ken adda digiti bagsak ko. Impang pangrunak idi dagiti barkadak ngem ti panagadal ko uri no kasanot rigat ni nanang nga nangisakad ti panagbasak. Ngem gapu iti sakit, gapu iti stress ken siguro ako sakit ti ulo nga ipapaay ko idi kini nanang na idalit iso na iti sakit. Nga iso trason no ape nga nagbalbaliwak. Nga inidyak dagiti barkadak. Ket impasnek kumetlaeng ti panagbasak. Kaasin na po Diyos na iturpos kumetlaeng kalpasan ti 8 atawen ti kursok iti kolehyo. Ngayon mididamo kasin yung narigat nga makastrek iti natalged nga trabaho no permanente nga trabaho conforme ditan nga kontraktual nga trabaho nga mastrekak akalpasan ti 5 mabulan maikatak tumanen agsapulak tumanen ti sabali nga trabaho. Ngem saan ka nawalan iti namnama aging nga iti kamaudyanan na nakastrekak betlaeng iti maysa nga opisina nga saan nga kontraktual nga empleyado. No di ket permanente nga dagos kasin. Dakel launa ti pagyamanak keninanang gaputi kinaanos na kanyak nga uray no idi ket awan iti makuna nga nasaya at nga turong iti biag ko. Ngemitan babae ng ti panang tarabay na kanyak. Ket addan ti makuna nga turong ti biag ko. Nga iti may sangal daw kuna ni nanang ad-adda siguro barok nga naururnos ti turong ti bihag mo itan nang no addan iti katakunay mo iti bihag no addan ti kabadangak nga mang tarabay keng ka anak ti makanayon nga mangipalagip keng ka ti tinasayaat nga aramidem. Awan ti pagdanagan yun nanang nakaamirisak maten kadagiti nagbiddotak iti napalabas. Ket nataltalged betlaeng tiriktak ano adati kapareha mon iti biag nga agbalin nga inspirasyon mo iti inaldaw-aldaw nga panagtrabaho. Ken maadda ang kanto maten iti bukod mo a pamilya anak ko. Nga isunto ti kang runaan na rason nga mas pay nga igaed mo ipasnek mo ti agtrabaho. Dumteng tulat tananang apay awan ka di pa ti ipitpitik ti pusam. Ha? Ti nagpaiswan na nanang kasladan anya asin now amaamok ka di dayta nga babae anak ko ti babae nga na magpitik iti pusom. Saan nyo pa yung am-am nanang? Angem dumteng to ti aldaw. Ngayam amok to kada kayo. Kaanom nga nam-am mo deta nga babae. Telma tinagan na nanang. Ken kaopisinaak. Nabiit ka mat pailaang nga agpapaay iti opisina yo. Wen nanang. Angem itinabita panahon nga panagam-amumi. Ken ni Telma. Makunak nga agayatak ken kuanan. Aniya? Ay,
apuraem nga ron anak ko. Amangan numaunaan da ka. Sige nanang, kasta ngagpaiso ti aramidek. Isungin to no bigat. Awisek to ngayon kami ag-lunch. Ay ala nga ron anak ko, ilalaing mo ti agduyos. Ilalaing mo ti mangarang kadayta nga babae. Ay, siyak tupay nanang. Kayang-kayak dayta. Naimbaga bigat mo, Ma'am Telma. Ay, siya ka dito awaga ti Ma'am Telma? Sikan samit lang ti Telma tinagan na dito ma'am. Mas daawak lang amin ata, api nga awagan nak iti Ma'am Telma. E din to nga agpadpada tamat lang nga empleyado dito eh. Ha? When ang imununa kang imiti siyak. Nabayag ka dito yung opisina, san ka di? Uray pay. Si kate kabarbaran niya, ni Jess Tony. Damok no saan mo nga mo tinagang ko. Kat may kamano nga pinagunyan na kon. Kat namin anumutan nga inawagan nak iti ma'am. Telma lang ang tiawag mo kanya. O sige. Naimbaga bigat mo, Telma. Naimbaga bigat mo, Met. Jess Tony. Ada ka diti masapol mo? Awan. Nandani nga minin ti lunch. Awisen ka kumanga. Intag lunch di Jairwar. Ha? No, okay lang ka. No, awan di mangiparit. Asino ko mati mangiparit? Okay lang. Awan mati kasabay ko nga ag-lunch ita. Ta-absent met ni Jocelyn. Isungarod nga naturedak nga nangawis king ka. Taamok nga awan deti best friend mo. O sige. Angim, di talaing asidig, Adapi nga min di kiti naskin nga ilipas ko nga trabaho. Sige. Mayatagmat kiti Telma. Tawre siyak. Dumot pa iti naskin nga ilipas ko nga trabaho. Kasta aya? Sige. Agkuyog tanto nga rudan nga rumwar. Tageddan ta nga mapanag-lunch, Telma. Sa dinno ti papanam nga ko nam anak ko. Taapi nga nakaarwat ka. Gabga pumitay iti trabaho. Inagpasya rin ni Telma, nanang. Anya? Isumalaan nga nakabangbanglo ka. Taing ka matgayang pasyaran. Dati babae nga ayatum nga kunam nga kaopisinaan. Gusto kayo, nanang. Siyempre, alaan mo ka na bang sitak. Talaga ka din nga isuti. Kursunadam, isuti ipitpitik ti puso anak ko. Sigurado ak, nanang. Ta itinabita panawen nga panagam-amumi, panagsarsarita mi, panagkitkita mi. Talaga nga, sigurado ako nga, isuti kayat ko nga agbalin nga katakunay-nay ko itibiyag, nanang. Ay, api kasta ti pa nagkita yun, nanang. Maragsakan aklaking kabaraw. Ay, katsapay kumaa. Tanasaya at ti pagtungpalan day tangain ka pa ng sarungkar keng kwana. Sapay kuma. Tamagustuhan na kamat. Katsungbatan na ka. Ay, excited akong baraw. Ha? Excited kayo para kanyak? Kinure para kanyak maadaan ton iti apo. Ha? Apo ko adagos, nanang? Ay, kawan iapurayo no kwan anak ko. Kat magagaran na ko nga maadaan iti apo ko king-ka. Anya? Inagpalapasyaran mo't ananang. Apo ko nga dagos ti pampanunutin yon. Ay, kasta nga talaga baraw. Agyamanak, Telma. Just Tony.
Agyaman nak ta, pinalubusan nak nga, agarim ken ka. Awan met kit di ti mangiparit. Ken awan met ti makitak nga rason, nga paritan ka. Ta makitak mo't nga, napasnek ti, talaga nga napasnek ka. No may papanking ka. Angim, oh, ada ka di problema. Makabulan pa lahi nga agam amuta, gesto ni. Oh, damo nga umay nakpasyaren. Ket uri kanayo nak tumayag pasyar, no laki di dagundaway ko, Telma. Di kahit ko asawen, adu pwede kiti saan mo nga, ammo maipapan kanya. Maipapan iti biyag ko. Ha? Ket isungarod nga, umayak agpasyar ta. Kaya't ka nga maam mo. Kaya't ko nga maamuan, di kinasya sinom. Kaya't mo ka di nga maamuan, pati tinaglabas ko. Ti amin-amin mo. Kinawan kanya, tinaglabas mo. Telma. No kasta, ipudnok na rod keng kan, ti amin-amin. Gesto ni. Balasang ang kagpaiso. Ngem addan, anak ko iti kinabalasang. Ha? Duan ti tawen na. Ha? Ti amok man no, awan ti asawam. Awan ti asawak. Isungar nga, imbagak nga, anak ko iti kinabalasang. Mesak nga single mom. Oh, no kasta, nagsina kayo ti ama ti anak mo. Mabalin ka di nga maamuan, Telma. Noan niya tinagsinahan nyo. Saan gamin nga nasaya at ti ugali ti ama ti anak ko. Iso nga ori no masikugak pala idi. Nakiwin na swasak ken kwa na. Dangdang ran nakakadi. Saan matkid dingem namin ano na kon nga linayatan. Namin anunan nga pinanggap nga dangran na. Ngem saan ko ngayon palubos nga maramid na. Ngamin, sa bali iso na no, nakainom iti arak. Mamartek. Saan lang nga mamartek? Ado ti agko na nga, agar-aramat iti maiparit nga droga. Naimbag nga rod ta, saan nga? Wen, idinaamuag, saan ako nga nagpangadwa, nakiwin na swasak ken kwa na. Ngeman niya. Ididamo, saan na nga maaklon ti panakiwin na swas ko ken kwa na. Siguro kat nagtal na itan. Saan na kami matan nga ririrbukan pa iti anak mi. Sigurado ak nga itatanaamwa mon tinaglabas ko. Saan akon nga agbalaw no panpanunutem nga ibabawik ti panggep ko nga agdaton ken ka. Nagbidot ka, Telma. Ha? Adapikit di nga ipatig ka. Gaputa, tikasking ka nga may nga single mom. Rumbeng laing nga dayawing ka. Kinabailam nga, nagbalin nga amakin ina ti anak mo. Gesto ni, ikan naklaki diti gundaway ko, Telma. Aramidik ti amin tapnuno. May paniknik ko king ka ti kinapudnot panagahit ko king ka.
kat aklunek, akas bukod ko, akas nagtaod kanyak, ti anak mo. Destiny. Ipatpatag ka unay-unay, Telma. Agyaman no, kasta ti kapanunutam, kalpasan nga naamuam ti amin maipapan kanyak. Ang himik kanak ko may tigundaway ko nga, panunutek ti amin. Sige, saan kamit kiding apuraen? Ni, siriring kay palagayam, nanang. Ay, jak makaturog anak ko. Tape mat. Uray ka nga rod. Tamakidamag ako mano, kumusta ti panagpasyar mo iti balasang? Di talaeng di buy puyatan yun, nanang. Ay katagagangay laeng abaraw. Tamakita kadagita matam. Makita kadagita tigtignay mo. Nga seryoso ka kadayjay nga babae. Apay nga nagsinaay ka baraw. Panagriknak, nanang. Kadakkel tinamnamak kini Telma. Ay, katsapay nga ron nga agsinaay ka. Maragsakan ka kumaabaraw no kasta. Angim amangan no. Dakay ti maupay no. Maamuan nyo ti naglabas ti babae nga. Kaya't kung asawain, nanang. Anya? Apeng anya ko mati pakaupayak. Anya ko mati... Nanang. Anya ka ditim naglabas na. Nga ko nam nga pakaupayak. Ngamin kita. May isa nga single mom ni Telma, nanang. Dua ti tawenin ti anak na. Api ko mga maupay tiriknak anak ko. Nulakid dita iso ti ipatpatag mo. Nulakid dita ipatpatag na kamat. Kat saan nga day tati makai gawid itirik nayo. Kat api ko mga... Kat okay la kanyak anak ko. Talaga, nanang? Kauwan abaraw. Ado ti kastan. Kan pakaidayawan na paikid din no single ma'am. Kastamot timbagak, nanang. Kastamot timbagak kini Telma. Alakot no iso nga talaga tinaikarya para keng kakit iso. Kat awan ti makaigawid ka na kayo. Anak ko. Ay, nabsugak. Oray mo't siyak. Nakadadon to man kami in-order mo. Siyempre, para king ka. Amin nga kayat mo, gatangag. Iparaman ko king ka. Amangan mo't awan mabati ni ti sweldom Ha? Awan mo't unay ti paggastuhak. Di laeng mo't nanang ti ikak ti kwartana. Or-ornongag dagi ti kwarta. As makita mo't. Sa anak mo't ka na bisyo. Dahil tapay ti dayawag king ka, Destiny. Nakita ka mo't kidin nga minum iti arak, idi na minsan nga ada event tayo, ti opisina. Ngayon, saan nga kasla ka digiti ito mga mamarte? Saan ka nga sigarilyo? Nabayagan nga inikat ko dayta. Idi nagsakit nga ni nanang, may parit king kwa nga makalangab iti asok ti sigarilyo. Man-mano iti kasta nga kabailan na nga ikatentibisyo na nangro na iti sigarilyo. Telma. Yes? Kumusta ko man o? Adan paset ko dita pusom. Ha? Kahit ko mga maamuan no.
At damatin marikriknam nga panagayat kanyak. Tana, no bilang laan, nakasagana ka mga ikalay sa king ka. Tas sikatikayat ko nga babae nga agbalin nga katakunay na ko itibiyat. Ken, napatigmat ng ganyak ni Bibim. Ta idi pa lang yung bilang ko, kas bukod kong anakan. Agyaman ati at aramidin para kada kami nga agina. Ken nadlaw ko nga, maragsakan ni baby, tunggalada ka. Kaslamarik na nga, awan ti kurang itibiyag na. Uri no, saan pa nga, makaawat. Amok nga, ililiwan namat, nga ada, mangipatagkan ko na akas amana. Iso nga, Telma, pasensya ka no, saan ko ngayon pud no adagos keng ka, ti marikrik na. Ha? Mabuti nga kami ni ti. Kahit ko makasigurado nga sa anak na makatumpong, iti ama ti baby. Anya ti kahit masawen. Ngem ita sigurado akon. Iso nga aklone kunti daton mo nga ayat kanyak, just to ni. Ha? Talaga, Telma? Ipatpatag ka mat. No kasta, agayan ayatan? Well, katsapi ko mata saan nga nagbidot iti pangedden ko. Saan kanto nga agbidot, saan kanto nga agbidot, saan kanto nga agbabawi. Ikariking ka, Telma. Sa anak to nga agbalin nga kas iti ama ti anak mo. No di kat ipatag kanto iti kanayon, iti agnanayon. Iti awan sarday na. Aramidik ti amin na pagragsakam, kastamatin ti anak mo. Ti anak ta. Just to me. Agyaman na. Talaga ka din nga sa. Nakasagana ka nga mangipaay ti amin mo kanya. Saan ka matkid di nga apuraan? Sigurado akon. Napaniknik akon nga napudno ka kanya. Just to me. Agyaman ak no kasta, Telma. Aramitik ti amin tapno maparagsak ka. Agyaman ak mat. Just to me. Hindi pa lang nga kahit kong aramidin da ito eh. Kahit kang arakupin iti nakarirot. Kahit ko launay nga agkan dagiti bibig mo. Telma, yes to ni. Saan kantong agbabawi? Ikarik, Telma. Sabay ko ma. Just to me. Ikatay kung di pagananay mo. Sige. Tatulungan ka mat nga mangikat di pagananay mo. Just to me. Telma. Papanam. Bayan na nga romansain ka.
paragsakan ka. Itayok ka iti kangatuan a langit. Destiny. Bayam lat nga ag-imagine. Sa anak lat nga gununin. Umanayan dagiti asog ta. Tapno ag-imagine dagiti viewers ni Kasin Yung. Ngibagbagam. Oh, Destiny. Magusto ang gayam dito ya. Oh, Destiny. Apay, apay nga pinagdatanak. Gaputa. Gapo itinaramid mo. Rumbeng na laeng supapakak. Ha? Anya nga rin tiyaramidam. Basta. Baya aklat tamot na nagiti asog ta. Ngadengdeng ka nagiti viewers ni Kasing Yung. Tapno imaginin dano anya tiraramidiking ka. Ha? Telma. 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 Istunan. Istunan. Kaamangan kat no ditak ngaglipas. Ay, sige. Siya ka ditakin trabaho. No iso ti kayat mo. Sige. Iso ti kayat ko, Destiny. Destiny. Telma. Oh, Destiny. Telma. Dandani ka kanya naglipas. Uri siya. Ang gandandan. Tagsabaitan. Sige. Destiny. Telma. Anya pare? Agayan ayat kayon kini Telma? Wen paring Jomar. Da ka di problema? Aaping ni Telma pare. Adungit ti babalasang dito yung opisina tayo. Ha? Apay. Jakman kayat deta saum paring Jomar. Saan mo't kidi nga ti
panangdilaw akim. Sigurado ka ka di nga. Amom tinaglabas ni Telma? O, wen? Imbaga na kanyak. Ken awan kanyak, tinaglabas na. Ket man ano ko man o, single mom ni Telma. Saan nga dayta ti punpuntuek, pare? Ha? Amom ka din o sino ti ex na? Saan? Dayta nga rod. Saan mo nga mo ti ama ti anak ni Telma? Naluko day jay. Naibaga kanyak ni Telma daytan. Tapat yan na nga agar-aramat ka no iti may parit nga droga. Troublemaker ko nana. Nalastog ka no nung nakainom iti arak. Nga kurang nalaeng at dangran na idi ni Telma. Deta nga ron ti bagbagak parang just to ni. Kat di mo amo no anyat mabaling nga aramidin day nga lalaki king ka. Anya kung mataramidin na kanyak. Ken kabaylakbat nga dependaran ti bagik. Win angim no libaten na kangay. Ken di mo amo. Amom di kita aramat iti maiparit nga droga, pare. Ket no nakaaramat da, nakausar da. Mablangkon ti panunot da. Makaaramid da, kadagiti dakes. Natalged ti riknak, pare. Ken awan ti madi nga raramiden mi kini Telma. Nabayagan nga, nagsina da. Win ang amom ka di nga adda iti nagarem kini Telma nga kaopisinahan tayo. Ngayon nag-resignan. Gaputi-buting na ka DJ ex ni Telma. Ha? Abay, anya tinapasama. Kat idi na amon lang agar-arim pala DJ Saan pa nga sinumbatan ni Telma? Ngayon na amon milatan nga kinabkabil. Deti ex ni Telma. Ha? Iso nga, ay na, no adapay gundaway mo nga umatras. Paring just to ni, umatras kan. Amangan no isot pa kaisagsag makam dayta. Saan ako nga mabaling umatras? Adan ka rikan ko na, kini Telma. Anya? Ikalay sak isuna. Kalpasan siguro ti maysa, no duatawen, makaornong kamadwan. Agkalay sa kamin. Ay na pare, itatana sa papay. Agpanupanunot kan, di mo urayan, nga adam mapasamak king kang adakes. Naitulnog ko ni Telma. Nag-awil akmatan, katurayan ak ni Nanang. Ay, nagrigat matintiglugan dito yung apasit ti Dala, kalsada. Sika ka din ni Just Tony, Brad. Ha? Siya nga agpay sugayam. Apay ka di. Agam amuta ka di. Saan nag-aawagan ni Tigayem? Ta saan nakagayem? Nudikat kabusor nak. Anya? Pasensya ka nang saan ka nga ma-Europaan. Siyak laeng ti lalaki nga dakarbingan na kada Telmakin ti anak mi. Anya? Adaywam dagiti aginak. No di mo kahit nga da, mapasamak king ka nga dakas. Pasensya kan, Brad, Ngayon awan ti madi nga raramidin mi. Agayan ayat kami ken ni Telma. Ken napatigmet kanya kon ti anak na. Anya ti kunam. Aray ko. Saan na kabikalan? Agtala ka. Saan na kabikalan kunak? Danugin ka. Agtala ka kunak. Sikat ti danugin. Aray ko. Pinagpiksa ka mo ten. Ibatang ka. Angin magtalna ka. Danugin na. Baka may hospital ka, Brad. Ibatan na ka rute. Ibatan na. Nanyaman di panggap mo kanya. Saan mo nga ituloy pa? Ang mga no agbabawi ka. Sikat ti agbabawi, Brad. Tandaan di saok. Naunaan naklaeng. Ngayon mas subyanan ka.
Saan lang nga dito ti kundaway. Tandaan ang tisaok. No di mo adaywan dagiti aginak. At dadakis sa mapasamaking ka. Sa anak nga mabuting brad. Ita man laeng nga, makita ka manan nga umininom itibir anak ko. Nanang? Adda ka di parikot mo. Awan nanang. Pagpakalmaklaeng. Anya? Apay nga naskin nga, agkalma ka. Agnervyos ka di. Adda ka di pagnervyosam. Awan nanang. Ay na, maamu ka una yan, Jesto ni Barok. Amok, no adda ti parikot mo. Amok no adda ti naunig nga panpanunutan. Amok no adda ti mangburburibur iti panunot mo. Adda ka di problema yo kinitel mga kaayan-ayat mo. Awan mo't nanang. Okay kami lakin telma. Alaing kay maturugin nanang. Ay anak ko. Madanaganak man ay. Malagip ko, idi kasta ti jar mo. Nga pakpakalmaem ti bagim. Nanang. Ay, gagangay nga agdanagak Taamok nga road, tinaglabas mo baraw. Nga idi agbasbasa ka. Idi saan pa nga nasaya at titurong ti biyag mo. Kanayon ka nga maisangkot iti gulo. Nang. Nabayagan nga tinalikodak na ita nga paset ti biyag ko. Kat saan kon nga subyanan pa eh. Ay, sigurado ka day. Ay, sigurado ak nanang. Kaya't kon tinaulimak nga biyag. Isungarod nga. Nagtulag kami kinitelma. Nga numakaurnong kami. Agkalay sa kami ton. Ala nga rod barok. Ala, mamati aking ka agtalakaking ka nga saan mo nga subyan deti nandit na lidim unay nga napalabas ti biyag mo. Diyak kayat nga mangag mo na madamag nga iti may nga rabi may nga aldaw kat naisangkot ka manan iti gulaw. Madanagan na. Saan kayo madanagan nanang? Ang mga nagsubli tayo sakit yo. Ikarkarigatak ti amin, tapno no. Saan ako ngagbalin nga buong ti ulo yo. Aramidig ti amin nanang, tapno saan nga agsakit tinakim yo kanyak, tapno saan kayo nga agsakit. Agyaman abarok no kasta. Ala, inakarod maturugan. Tandaan am ti saok barok Saan mo nga subyanan, tinalidim nga napalabas mo. Uwin nanang. Apeng hindi mo yung baga kanyak, Jesto ni. Awan mo ti madi nga napasamak, awan mo ti dakas nga napasamak. Sa anak mo't nga nadangran. When angin nagpangta kanyak. Ngano di ka kano umadayo kanyak, kada kami nga agina. Amang ano adda kano dakas nga maaramid na king ka. Ay, saan ka madanagahan? Awan ti rumbing nga pagdanagam ta kabailak nga dependaran ti bagik. Kasano nga rod no? No anya? No agayab ti kakaduan na tapag titinulungan da ka. Diliklikak ida Ikarim kanyak no, patsim nga adda ka iti peligro. Kat saan mo nga kabailan ida? Tumaray ka lang no saan nagpatulong ka no da makitam nga pulis no anya. No, madanagan no amangan no. Saan ka madanagan? Ay na. Awan ti pagdanagan. Sa anak mo't kidi nga rumrumar unay. Dito ila opisina, sakto agawid ya balay.
Kita lang tambaang handa ka. Ay, kasano ko ma? Damat di gwardya tayo. Ngamang protektar kanyak no may daktambangan dito yung pisina. Ala, agan anad ka nga rod No panunutem nga mabuti nga kenkwana. Saan? Saan to nga agbaliw ti marikrik na ken ka? Dapi kidi nga ipatig ka. Takayat ka nga protektaran, kadayjay nga lalaki. O, anya, makikuyog ka kadi kanyak. Paring Jomar. Una pare. Ada ngamin papanak nga, ana. Ada papanak, ijay, eksakto, may mesa ti dalan nga, papananta. Tapno no nalakla ka di pagluganan ta nga taksi. Narikat ti ag jeep. Sige nga ron. Ang iminta aglugan ni Jay, narikat ti ag sadat taksi dito eh. Kumusta kayo mo? Kini Telma pare. Okay lang. Bagata bagtanya. Aguri ka pare. Agsublita. Anya? Apik agsublita kit ijay ti pagsadaan ta taksi. Masabat ta ni ti ex ni Telma. Anya? Iso na tayo ni. Ado ti kakaduha na nga lalaki. Agri. Papanam. Pare, inta nagsublitan. Saan? Agawi, Mikan. Saan pare? Mabuti nga. Ay, nagloko dito yan. Oy, pare gusto ni. Umikan. Ang mga pagtutulungan da ka. Pagtitinulungan da ka. Bugbugin da ka. Ay na. Niladang ibagbaga na. Paran-paraning dahil nga. Kurak ba't king ka? Sika manin. Kunak ba't king ka nga, saan lang may mesa ti kuntaway? Anya ti problema, brad? Talaga nga natangkin ti ulo man niya. No ti ibagbagam kadete adaywak dagiti agina, da Telma ken ti baby na. Adayo nga mapasamak deta, brad. Talaga nga. Ay, talaga nga di kagtala. Aray ko. Dito boy ka. Ana, di ka palagtal na? Ay, kakadwa. Tulukan da. Anyat serbi na kainabang kayong resbak ko. Dito iti, nangagaw iti asawa kin anak ko. Ay, saan? Isuda ka din iti kakadwam? Ay, anyat tiraramitin niyo, abibuyain daklatan. Nakita yuman ka na tumba akon, kaputa na danog-danog ak, nakugtara nakpay. Saan lang nga dahil tayo maaramid cooking ka, no di ka pala tumal na. Ay, kakadwa! Ay, master. Si kagayam, master. Da kayo gayam. Anya ka, master. Da kayo gayam, tinayaban, dito nga mokong. Uy, tawag ka. Iso ka din ni master, ti bagbagam nga nagparesbakam kada kami. Wen, iso natin nga agaw iti asawa ken anak ko. Hindi mo kadi mamuday ta. Saan? Sino kadi iso na? Ay nga ato ti ranggo na iti grupo tayo dayta. Ngim saan lang nga aktibo itan. Iso na ti mesa nga respetar rin, dagiti miyembro. Nga ure, digiti opisyalis ket kabuting na iso na. Sanak man nga kabuteng. Adya. Sino ka di dito eh? Kagrupo tayo ka di? Wen master, mesa ka di kiti, naluko nga kagrupo tayo. Disiplinahin may nga rod. Anya ka di timbagada? Master? Imbaga na ngamin master, nga dinangkanam ka no. Inagaw mo ka no pa iti asawa na, kenti anak na. Sangag pa iso data. Sige, yadayo isunan. Mga no, agborek ti darak king kuana. Ay, tayong. Mga no, anya karamidin ni master keng ka. Anya, agorek ka. Saan ka di nga rumbing nga bugbugin nyo? Binugbog na. Saan? Ay na, Diyos ko. Di mo amamo ni Master Jestoni. Ay na, pati da kami, iramraman mo, isagsagmak mo. Yung kami pa master. Wey, nagananad kayo. Ken, kasaritak to day, digiti officers.
May papan ka dito nga napasama. Ay, master! Awan din naramid mi, master ha. Ti amo mi kami kat. Agpepeso di bagbaga dito nga lalaki. Sige, okay lang. Ay, Diyos ko, ay. Saan lang nga, adda kami iti publiko nga lugar. Ang mga nun, natuktukol ko po tulang dahil nga lalakin. Masapol ko man yung tibir. Kahit ko tiyag kalma. Tsak kaya't kay subli. Ti dati nga ugalik. Ngano siyak ti agpungtot. Awan ti kabutbuting ko. Agpeso ka di nga sikatin ang bugbog ni. Wen. Kasano kat di mo tumal na? Kasano nga ada nang ibaga kanyak nga nagado kano ti ineban na nga resback na. Nga katulungan na nga mangkabil king ka. Saan ka mandanagan? Takakadwak mo digit ineban na. Ha? Masaludsod ko man, just ni. Oh. Naibaga king ka tinaglabas ko. Ang imsaan mo pa nga naibaga kanyak. Tinaglabas mo. Aha. Aminik yung ka. Telma. No naloko ti asawam idi. No naloko ti ama ti anak mo. Adayo nga amang nga nalukloko ak idi. Kabutbuteng dak ti katuan. Anya? Wen? Miyembro gayam di ex mo, iti grupo, nga may saak kadagiti ng atong opisyal. Ha? Mamati ka. Saan akong nga aktibo, ket maawatan dagiti ka grupo. Gaputa kayat kon nga daturong ti biyak ko. Kenjak kayat nga ikan iti sakit ti ulo ni nanang. Ha? Gaputa patsik na siyak ti nakaitid ken kuana iti ti sakit. Ken kayat kon nga ornosin ti biyak ko. Nga kadua kayo kini baby. Masiguradom ka di nga. Wen, nasaan mo nga sublian dahi nga napalabas mo? Saan to? Kasanong orod na sang agtal na ni Derek. Kasti ko na king ka, saan na ka mabuting king kwa na? Winangim, kasanong orod no libatin na ka, nung orod, may sang aldaw, tambangan na ka, bagkungin na ka, winupaltugan na ka. Kasti ko na, saan kang madanagan? Mabuting mo't siguro itan. Gaputa, saan ka basta-basta iti grupo. Sige nga rod, agtalay ka king ka, gesto ni. Kasta ka di? Wen, master. Dinisiplina miso na, ngayon talaga natangkin ulo na. Ket nagkarimot kid din nga saan na kan nga dangran. Ngayon di tayo laan mo ang mga nulib atin na kang agpaiso. Ang mga aglidim ti panagkita na. Kasta nga nakaaramat iti may palit nga droga. Di yu pa lang kami nikaten. No, dalagi di pa maniknek nga gusto usar iti drugs. Saan ka di nga may parit ka datay deta? Hindi tangar ti problema. Gat, awam mo ti pamaniknek. Nalinis mo ti anana, nadalos mo ti drug test na. Kastaya. Nala sige,
Asa na bali, master? Kanayon da kala ta-updatean. Kit na dati problema. Tawagan na kami laeng. Di ko makayat ko. Maminpinsan ko man nga, sa anak nga agbalin nga aktibo iti grupo. Nasaan kayo nga, naskin nga awagan no, da kasapulak. Sige master, si kalata. Aging nga adda day nga tao. No saan nga napinta, nasaya at ti panagpanpanunot na. Di tayo laam mo. When mat di. Ngayon kabailak ti bagi. Pakibagandolatan ti grupo. Agyamanak, iti concern nyo. Sige master. Wen kasinyong natalged ti riknak nga saan nak nga madangran wenno saan nak nga maramidan iti dakes dayjay nga lalaki dayjay ex ni Telma. Angem adda dagiti gundaway nga no malagip ni Telma ket agsangit ket kadanag na kano baka mesang aldaw ket libaten nak ket paltugan nak tulatan wenno bagkungan nak. Isu nga naamiris ko nga kasapulak nga kasapulak matlaing ti grupo. Kasapulak dagiti kakadwat tapno no ma-update dak no anya ti mapaspasamak kaday nga tao nga mangpangpangta iti biyag ko. Taore no ibagana nga saan nan nga ituloy ti panggep na ngem diti jakla tamot kaya ti agpasigurado ta. Amangan no pumudno ti atap wenno pumudno ti kabutbuteng ni Telma nga mapasamak. Ti makadakes kasinyong jak kayat nga maamuan ni nanang nga adda manen ti kontak ko kadagiti kagrupok idi. Jak kayat nga maamuan ni nanang nga adda ti kasjay nga mapaspasamak nga adda ti mangpangpangtay ti biyag ko nga adda ti kinabil ko nga lalaki. Kasano kadi nga maliklikan dito nga parikot kasin. Amangan wag subli ti sakit ni nanang no kanayon tumanen nga agnervyos. Gapo iti dito nga kasasaad ko. Dahil nga ron ti pakabuklan ti pakasarita kasin. Ay, ti kunadan nga awan ti makuna nga ayat nga di mo pagrigatan. Nga iti amin nga relasyon adda iti panubok. Adda iti makuna nga ups and downs. Ket nakasagana kami met nga mga saranget ti amin nga panubok kini Telma. Ngem daytoy nga banag maipapan iti ex na. Dati kayat ko kung mga liklikan, tadyak kayat nga agsubli ti dati nga ugalik, ti dati nga kinataok, nga no siyak ti mapikar, no siyak ti mapunuan, talaga nga parparik ti rupa dahi nga lalaki. Kat amangan no, agsubli ti dati nga kinasyasinok, kat sigurado nga pakaisagmakan ni nanang ko. Sigurado nga pakaluksawan na nga amangan nga pagsakitan namanen. Balakadan takman kasin no anya ti kasasayaatan nga ramidek tapno na ti kastaket maliklikak dayti nga parikot. Agyamanak kadagiti makaitid ti balakad ket agyamanak met king kakasin ti anos ken laing mo nang tedbiag dayti nga surat ko. Nga sabi ko maket nakaibatit adal liwliwaken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program kasinyong and God bless everyone. Tuyag problema pagayam mo, Jestoni iti Baguio City.